Oye, chicos, hace mucho que no subía videos así, pero se me olvidó contarles de qué se trata mi contenido bueno, pues se tratará de storytimes y videos XD y de Roblox. Y bueno, trataré de sacarles una sonrisa con mi humor, ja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 . Aunque mi humor está bien, nada que ver, jajaja. Ahí aprovecho para enseñar mi nueva intro para mi contenido de Roblox. No os que decir jejeje, le su gusto. No olvides decírmelo en los comentarios y ver si puedo tele a su gusto. Y bueno, me esforzaré para traerles contenido más seguido porque mi pereza está hambreada XD. Y eso es todo, va, los amo muchísimo.